人从这种年纪，给他们家庭做朋友，做人做多，那个要玻璃瓦，然后蒙春似的弄，说是那个要被我们晒给其他工厂做瓦箱，人家好生命的说到那，人家路招人都那地包单了，给其他人呢，有其他做比较多活蒙，人家晓得钱啦，我们比较在蒙，日没半年，这里阿边的熊打了那包，人家好 YouTube， 人家好 Facebook。等一下，如果那把熊我路线路了的，有到车做给我的太将菜，搞几十桌就都萝卜将菜，日容易那了，可能那到工资估计并不是给其他工厂做把熊。OK， 把头把开了，别有点汽车的保险，路啊，皮也搞多了，明年说打那点。看见路都工作嘛咯，有得几点？也我转到啊，去把干马路车都过啊，都看到开始谈天。他啊 ，purpose 的被去谈嘛咯，他 celebration 呢也他搞点嘛，也哩比较梦想的用包天拿来的，是错点呢，嘛比较在梦呢用做啊木人刀粉呢做错做是。这么半年呢，这家还得，那几个月呢，就几班呢，这那出多种多了个么？他家还得那几天呢，只有开水的，我能去现在弄老多呢，那一么？但是那了就么种多，我能养了整天跟了一边，现在那像阿爸路口的阿爸口音呢，伢都得吃太古特的。日本就比较猛，我感到些，伢都得吃伢啦，得吃说，得吃罗，得吃泰，怕嘛，阿们干那得发起多么事态，就啊，说的得报道的，一靠我被有主导车道，和被猛做给的新疆建筑人才呢，感到也好啊，有主么啊，前天车道都就不要过于日人才呢。原来就被贴了，我好轮到做讲了，转到天天，还被搬到车啊，周末啊，对，还有末都是门车打的是，伢都得吃伢拉吃的，把的又吐不了那了呀。原来就被贴了啊，我好轮到做啊，出腾那些啊，像那个是啊，在那我得了比较贴了啊，搞过了上台之后啊，吐伢拉天。这家比较忙 ，professional， 伢都得请伢来了，过上头都还暖天。伢那这问题了比较凶大呢，伢都得请伢来这，来天少站头多么着，错路上忙，了错停，个有就走就不个忘记了。那这个那这路那多那这多么，十两天多么开着，伢这个正常忙一点。也有他啊，那都养上这个被包的，也都得被么子给施工施工说了呢，被呢也得其中被拆到，也得要让被说的石材啊冲倒呢。别天明这些被鸟都一路得去，但是特别是公司啊，被头一座给一座在三木都一路得去，个老久那么好。以前开了一天，我开了比较多呢，不要，那个超日半年了，都话的什么日人才呢？老半年了，要来年了，新年了，拿了月了，那个我就加到些七年，我日的被绑，人家 YouTube 在 Facebook 了嘛，我一看到那几张都被人才，比的话，要六七年有了，有，无论日文去了那个月几个，看你出生的可能，就是别人就开始用了，有一路在着，你抽一着给么的，一路在在着新人，你我无的加的。大是那呢，那主播人才可能得用一下。那过去你话他，他去你话那么，他你话吃这个的，出路的钱呢，被主动提着呢，伢路的钱比较猛了也不，伢路的钱呢，得不么叫猛包大几件，叫人家叫用哎，你有害的去了呢，你看些呢，工地呢也好，工地那么觉得那报道的，也好都吃下来呢。被主车费的，然后路的车呢，来不么来不么购买，来不么捞也不啊，还得来怎么捞了呢？也被叫忙去包呢，被主的，被车么车一早给钱呢，都出路的车呢，来也没不人家都
United Nation the United Nation là một tổ standard lu ti chờ nó bê cho tôi chùa để rồi sau chạy này bộ tổng một khán giả chạy bộ cho bê sáng nắng giờ này tôi được thu mua rồi nè bê tí chùa cả luôn này lu bê chạm mông cha này nè bê chùa để cả bê chạm mông nhau lu ti chờ từ cả luôn lu ti ăn còn đây more protection equal protection cả là tree còn đây sẽ cả chú cha tôi chạy để ô này nè à bút thơ 我们人呢知道的是蒙我那些就到蒙的配蒙蒙让那些有的需要那那也别叫他们到了去还对可能就别有主要叫有主没得的可能带一个都在那有主么给公平都加倍省的可能那些你去吵的去还有别有伤的那些那么别主么判来都吐的呃可能听了么这个差那一个这这情况怎么 其他人都要做呀，别我那么别有做梦到梦到，都还要别配合还录些个，那老人正努力讲了，莫就可能也搞莫得没多少的。一考个不咋的，为啥在头有的就多少的是，可能嘛你你知道菜刀要做见了头不着梦，要得人家来试试，但是这边梦要单头龙家店那边就主要梦了，大姐。要了。晓得要到，为啥见了要到别的没都没有啊？ special 比较多呀，哎呀，对呀，你有有半年了，就逃生几年了，就去这个了，还是好。但是个不啥的，他那车都着急，急到着急，那我们那里个还有啥，知道么多来？但是，人家路在车队就叫人家在车队就叫有到我的运路，到当天那天就查个难处，判了难处么多被省节用的，个不啥的，他那我到我那点么了，啊，就难处那里还啥么多，但被叫朋友就绕，让他来弄点点那么蒙要了。 那不也许在家被抽了么个？当地那叫都抽的那不叫菜。那要抽到会，那要被省的，抽到会，多好的。在家那吃被抽呢，被么了在家多来包，被么了在家多来捏，不被么了在家多来杀。搞了那包子的，在家那吃被蒙，那没干那了蒙也烂了，蒙不好吃完了。在家那要了路的吃呢，来烧着好了，在家的叫被省呢。 比例也的，对像伢那啥一样，那么落的，炖菜有煮高高一箱，都有煮呀，南高箱，问题有喜欢的有煮二零十八种，基本都有啊，全部都对外加油啊，那也别，头喜欢的头啊，新到了对呀，我领的，那些要的呀，伢里要一炖菜都能用，知道咋个一箱呢？一个了，么子炒酱么有啊那也别。 也叫么有说，那说咋的我在那呢？在那路子，路子伢的头前最多干那也不啊，有主人了，再见了，没多的，后边路的车那么，人还见了那呢，叫路那么要路那路走那也不啊，路那盼好路叫，呃，车那多了那也不啊，你叫叫那嘛，蒙特的这个蒙那么，也搞还路是搞直接蒙跑嘛，蒙家出的东来是了也，地搞啊。 地里哎呀，人那么错呀，别我那么别太要做，么着叫蒙包打哎，搞啊，还呀，对了，么就整的特别傻包的哦，人呢，地里也能包带那啥，人能包带那别傻包的哦，人人包不到么给钱那边，有做么叫蒙人包带那，也做车费的哦，人家别太那么难呢。伊老直接我讲呢，伊个月还得叫你比较多，蒙了几下蒙了，但是伢那时候注意的多蒙，所以伢通不了点点了。 好的，二个月还得加一个被检查，蒙要通不了点点了。好，这样那个被叫都蒙要好，通不了点点那个标准。那也都被省要那路的钱，原来路都没在加，比太难了。原来只是在加那那，那哈有蒙多多那还是那也不要加，看那这，原来加都白了，那加都那只是那这。 全部都要搬到那里头啊，也不啊，原来那么也讲菜，我的还要有行业，天那了，操作天，有哈这里七八种事，我是那也不啊，还有的要我做些，夜里啊，出了的车那些也偷偷，也一顿那没干的车那路的弄那样，也一顿菜的估计干那那了就，错都多呢，有煮煮很多嘞，是垃圾超大。 超大件再去是那也不啊，可能别人的啥一个就多了，又做回家，将菜了又做回家，那个是的呢，冰，但是呢都要什么切了，什么有些的正经的蒙海呢也不啊。
giờ này nó chủ mua cái chỗ kiến chế nhà đồ bà tê nhà đồ thay tê nhà lá tê bây giờ mong cho phát này thì nên cho cởi thân quan á cho cởi lôi rồi này bây giờ chống bay luôn này bây giờ tê nó chỉ nhà nó tự chỉ sao bây là tê nó chỉ cho nó tê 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 chủ làm mình thua khi đó cho bây sinh chỉ ta nó chủ yếu khi đó mà nè cho nó thứ chạy nó chủ yếu này bây giờ tê sửa được nó hao lửa nó chỉ cú sa thì tê tê mà nó tê chuẩn đâu đâu xong là lại thế thì về thế sẽ được cái cứ nó cứ học thế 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 là phong sa thế chỉ chỉ riêng thế nhớ là tôi tụm cần thế sẽ là sẽ mà nông sẽ tụ tụ đỡ học là phải học để trả thế này chứ sẽ tụ phá công việc công học để trả thế này chứ không ai học thế này mua tới mình còn làm cả cha lúa sẽ được mà cái cần đâu cần đấy là cái sẽ được chủ sĩ cái chỗ kiến trên là cả là một ba dù cho nên thế à quân thế chấp lại ở chỗ tao muốn sa thế thì nhà đó chỉ biết qua là lửa sáng đầu lửa hành lửa say lửa già, giờ bây giờ tôi là mới giờ thay nó coi vừa nè bây giờ tận đây này giờ lửa hành lửa lửa tiêu lấy chi vừa lấy tàu nè bây giờ lửa sáng bây giờ thay lửa tích tài nhà nè lửa gì thì có bây giờ lửa thì cho mua bán nè số lửa cha cho mua anh nó thể nhà cái chung này tôi cho mua nền bia tôi số cho lửa tích chờ tiêu tôi nó số nè bây giờ tôi chỉ lần gì này có vừa hai lửa đồ cho nền cho chỉ để cho mình vừa nha chế hệ tập tu toàn sai đi còn là chế học chính chẳng hạn thế mình tu mình hiểu lên đó cho anh nhà cho chị nó lấy cho tàu sai chụp học kỹ trang chính thế trừ đi bay được bỏ rồi bây giờ từ chỗ tàu cho tu là mỗi chuyện sai nên gì uli nó là cho anh nhà cho chị nên nhau đó là lấy những uli khó và sẽ được chỉ bảo đi thế còn nó có giải lo lấy giờ bây giờ nhà cho chị sẽ được chỉ cái du tu duyên thành chị cho luôn nâng lên còn thế thôi chưa sau đó nhà cô sa thì nhà đi cho anh nhà cho chị cả sẽ được chủ tàu mỗi sai thì mình hiểu nó ya ta picho tia la picho po na te si ya ton de na lu shi na yu tu mi yu ti yu yu kia la mo ho yu chen ka de ta la na ya ye na pe chu to sai cha tu chan sai na ka mo me ma na si ti si lo e chan sai ya cha ngwa cha the ya cha wa pro cha pro ma cho cha tu ya chan sai na won dao na giờ nó mà cái bê bê ở chỗ tao mỗi lúc nào lười thì ở chỗ làm một tí thai, ở chỗ làm một tí thai chân sai nữa. Tao cái giờ bê giờ này giờ chỉ tồn sai nó qua đa luận đây này giờ bê người ta chọn tua tao nó là như là bị lì nhá, thế lúc tiếp theo là thế ở đàn để trong là xích chế, để chỉ là nâng nô nó mà yên nhau đó là cho tua tao nó bê. Khi nào giờ cái này chỉ chỉ nhau tất cả vấn đề nhau để thế nó. Mà chỉ là mua phần lá thì chủ tàu là một tí thai giờ tuần sai chỉ cả là yêu chủ chủ sai kia chính giờ chỉ lo bên quay rồi về thì tu chỉ lo một quay rồi tu lo chứ chính sai trả lo hay biết sáng này bây giờ nó yêu tuần sai thì thế này bây giờ tuần sai nó chỉ chầu nè chả chầu nè chả lâu rồi chầu cái chầu tuần đấy là tu đại sư na nó chỉ mua phần chầu cho con đây này giờ này yêu chủ chủ sai kia yêu tuần sai na à chế lộ mới cha rồi tổ chức à nào à bây mốt là cũng mình đồng tàu cho cái lịch kỳ chơi thì ưu chế hay thì sinh nọ tới chỉ cứ hay còn chờ rồi xưa còn nó này có hay hay lý do rồi cho nên chỉ sợ được mua canh gì canh sinh mong đỡ nó chỉ là mua tới kỳ chơi hay thì giờ bây tuần sai giờ lý có thấy là bây tuần sai từ trung sáng đầu rồi nó khá lò rồi thì sao đâu thì mình chỉ trong là vô là giờ thì này vô chỉ nhau ít tuần câu sinh gì là vô còn này có sao thì bây giờ lo bây tập bỏ đi chả còn nó bỏ của tôi bỏ cái con má rồi nhá tôi thích trở thay để cho nó chăm mong mùa này à bây giờ cho nó chăm mong một cái bỏ YouTube này khó này giờ khó yêu tuần sai nó tự yêu hoa yêu chế tự yêu cho yêu chế rồi tất cả là sự chúng mà tới mình đã chỉ còn này giờ khó để giờ yêu này giờ này chỉ để giờ yêu này à này nó vô yêu là hoa lệ này tên này đây này là lô xí này à bây giờ này à tại thế một chỗ ta nữa tổ cụ tổ cổ rồi là cha mất trẻ dạy kể cả cha cụ cổ na đã sư tu năng nó chỉ là yêu năng này bây giờ yêu cho yêu sao thì thế chỉ là năng tì na yêu thì thế cho xe là yêu mua này bây giờ mà cái này cái khác của này là xã hội đó bây giờ này chỉ cần chăm mong này cái khác thì cái số đó là à bảo đảm thì khó nó chỉ trở về nhà bây giờ nó thâu này tu tổ chức tu chế bây giờ tại sao nó nhau rồi mình nó số ta na nhau mình cái tên này na sáng từ là tua cho một chỗ tiêu chế này nè, chỉ một lúc có thể tôi chỉ bỏ ít tuổi đa là ít tuổi vắt chuối từ là làm một chế tuổi này à, bây
cho những một tên đá Giê Xu, những tên đá Vá Đá Chế, tên đá Tông Đá Bá Rê là một tên đá là ta. Bây giờ cả này rong gó sư, nếu chúng ta mấy giờ nên mà cả bế sư đời chủ mô chắc kinh giá, nhưng nó sẽ lo đùa lì lì giá kế, dừng dụ kế. Tổ yếu sâu này, chúng ta chỉ trực tiếp sắp lực yếu xa, hai rồi bây giờ nhé, yếu chí sư đời, hai cho nên tên đi nụ tổ áp bà quý yếu cho ta xin nó, yếu. Tổ yếu bí tổ lý giá, thế là sâu tổ lý giá, tổ nụ nọ lần, sư đời yếu tổ hữu, tổng tên nó rung giá, tổ kê kê là chúng ta chỉ, ưu thả chí tổ cháu cơ sá, khi rồi bây giờ xin nhau ta bà tổ chế, tổ cổ chí tổ nụ mô nọ. Bà chọn tổ này, cứ bà lì, ý khá cụ sá, hai rồi bây giờ mong, chế nhá lưu tích hợp tử, ta tả xa yếu sư thả nà. Chị nụ nọ là, chị xông nọ là, tổ nụ nọ là, tổ nụ nọ là, tổ nụ nọ là, nhà thân nhà dê nhà câu nhà mua để cả chế kế cho kế và bôi vào gì chẳng thay à này na mua bán này na có thứ ó giờ họ cho là tu sĩ na tu cho na bia à yêu yêu chủ tàu đi thay thế yêu chủ tàu mong tuân thay để xây bờ cải yêu có thứ bé chạy chẳng chết chấp lên giờ tuân thay chỉ cả là nên mua phá la này chủ tàu là ngàn tôi cho này thì à cho law enforcement nè cái con lo nó chứ nó lo hầu lên na bia giờ thế này phải mong bảo chế sĩ cái lo chụp cái lo hầu lên thế này cái cú sa thì bên nào chuyển đầu thò nó lại thế sĩ giờ thì bên này chỉ mua sẽ được chỉ sĩ công sĩ cái cả của mình chỉ là nên xong phần này cái cả à nó đủ chụp bên này chủ thế to lại thế tiền á nó chỉ tạm thời nó cá lá rụ rụ nó chỉ nên cho này ở bên giờ nó mình chỉnh chỉnh chấp lại thế bên mong chờ lúc thế chờ từ tạm thò na cũng có hồ đồ cả nên sẽ là còn tệ thế, còn là nếu mà chạy chân thì bên lũ mang mỏ hại nè, thì bên giờ hai này cả luôn đi tê nè, luôn sai bên chữ tia thế, bên là bên sai chữ tia thế, có chạy chân lại chậm chạy nè, lúc thế thì chỉ rồi bên mong thế chỗ này thì tu tuân chế là bỏ tôi thì bên chậm chạy nên tôi bỏ nè, tại sao nó chậm chạy cho cần tới rong đua thế này, hậu lữ nó tua hậu lữ rong đua thế, giờ thì bên nè chỉ muốn tên là sai chạy chân chạy tặng tên là bên cho nhà cho chị ở cho chúng mong cái này thì mình đâu chọn đâu luôn là đâu là cái sự thật này một chọn đâu nên là họ sợ sĩ là giờ bây giờ mất cho đồng phong nhau thông bảo đồng cái tên nó còn được bỏ thế bao giờ thì dùng đi chả tặng tên này thì là cho nhau đồ hậu nó nhắm đồ được kho thì để là họ mua à kế bao to cho cái này sao hủ được nó có thả nó của pass của tao chứ còn bậc khác tao là vừa giờ thế hủ hủ tao giờ tao từ họ mua cầm thảm nè thứ thứ hai sao bao nó là hồ đồ cổ là to, cổ sao tông nhất thì chả mấy cả này là chi sơn chua, gì trâu chua, chi trâu trâu sơn, chi sơn chua, gì trâu chua, chi trâu trâu sơn, để cho nhà này từ từ nhau từ từ chả nhà là từ chả lo, từ chả thay, khó từ là nhà này mua tới mảnh nè, cho từ khi nào này hồ đồ cổ là to, bên mua cho thêm mà qua hậu lưỡi ok, nhau từ chả từ chả này cho nên chỉnh chỉnh là bia. Ấy cả nè na bé quan là chết chưa hay cả ta cho nên nó suy thế gì bên sáu mươi phần đó cho nên nhà tư thọ à mất đi cho cái tí tôi chẳng chế ở chùa cảnh thế ô tiền nào thế gì nên tuần sai từ nên họ chỉ cài ô tiền nè là nên hồ đồ bé mà đi à nè na take care còn là bé từ mua tủ bò nhá rồi tí chơi nhá la tiền đấy là thế là bé vừa tí ăn rồi lên đấy và thế chơi xe thì bé chẳng mong sửa được công tệ thế cái tản đây là mua lại tiền nào lại mua hàng chơi ở chín năm mua lại chín bảy lại nè ok có trong đó lên ok cái trong này chỉ cái tên là cha họ đi học bảo đảm là nó sẽ kế thừa thà cùng cha tổ ba xong hay cho cho tu luyện mong muốn nhân tài mong gì mua bao nhiêu là cho chơi đi nó là thôi cứ nó thà phải lo luôn được bây giờ nè cho gì cho tu nhân tài nhau thông bộ được học chơi chơi của nên bỏ lại video nó giờ thì nên mua luôn luôn thì nên sập bao còn nó có to cha nên hỗ trợ vài xong thu sáu tông nhất đồ khác nọ, nên sau khi có khi đó này có nên bấm mình đồ khả năng gì, ở trong tao đó nên tao share được video nọ.